14 bochor bo bisino palainani bagwi je panda, pandani achukphangno ang kha kaham tei chibai yapharo. Chibai yapharo chini MDC mwchang Ganesh Debbarmano. Hambai tei khulumung yapharo chini ex CM mwchang Budu Kumar Debbarmano, social activist Takhuk Lemon, tei chini mo Dukmali hatini bazar committee ni joto executive members rokno tinini mo watwini sanjao hambai yapharwi ang kok saglak, norokno just hambai riwi ang pairi risinai. Kwbangma kok sanan tongo, ahai phano mo jorao kok salaiwi norok bo wngjak lak, ang bo wngjak lak. Tini chief guest mangmani omo bo kaisa muitu khunani moto chief guest wngsinai. Sati hungwi boktwita rima bo tinino puila life ang boktwita rwo. Abar chief guest wngnani phaiwi poja bo phini rohorjak kahai je, a poja belai kaham pojano. Chini prakton CM bo saka je nwng mo Maharaja Bir Bikramni mangthong abono rekewi je boundary rok tongmani abono kisa naikol di hinwi ano poja horwi rwkha. Mo poja mani ang belai se tongthokha, abong obossoi nainai omono. Bahai khe naithok khlai man, khwnano office o thangwi engineer rokno sanai, bwtwi naithok ri man chwng kichu design design khlaiwi omono recreation khlainani bwkhak ma thanglainai. Naidi Maharaja Bir Bikramno tini muitu ma khlaio tamni bagwi chini laibuma pogwi thangbaikha borok. Oro jokhon Communist Party ni sorkar phaikha, a jorao chwng omo khwnao, chini rajarokni itihas, je boini bumung Rajmala, o Rajmala nogo tonimani naki beaini borokrok kirijagwi Rajmalano hor bai ma sokha hai se, bolongo khitari ma rikha. Je Communist Party rajani birudde lorai khaiwi raja kichu khlailangliya hin sanai rokno tini ang mo moncho saka tongwi sanan muchungo, rajani amalo Tripura Kingdom o Kailasaharo agi airport tongmani, Khowai-o airport tongmani, Kamalpuro airport tongmani, tini rajamol pai thangwi gonotontro phaimani ulo Tripura rajyoni Kailasahar, Kamalpur tei Khowaini airport rok bondo wngwi ma thangwi kai. Tini chwng sanan muchungo, rajamalo rajarok college khulokmano jara mokol nukya, pecha no pecha, Bangla bai no pecha, দিনের আলোকে কিছু দেখতে পায় না। Omo haino jara Umakanto Academy, Tulsiboti School, Nirmohol rok tang klangmani, chini Rajprasad rok jodi tini tang klangya hwnkhe, tini itihas no chwng rutugwi se manlaiglak amung hai. Bini bagwi laibumano tewaisa muitu khlainani bagwi TTADC haphang 44 ta sub zonal ni bisingtwi 25,000 taka khlai rang khoroch khlaiwi chwng chini borokni bisingo chini laibumano muitu khurinani bagwi program ma khlai kai. Chwng tongthogo, sati hungwi tini kok ma sao, watwini jorabo tabukbo bwrwi cherairok chini boktobbono khwnanani bagwi, laibumano tewaisa muitu khlailainani bagwi, ahai khe je bwchalai chwng boktobbo khwnai tongo takhuk chwng, tei bukhuk song norokno belai hambai ma yapharo. Chwngno swkmanani onek chesta khaikha, kintu chwngno tei swkmai manglakha hinwi ma hwno. Tamo hwnkhe Maharaja Bir Bikramni bini busu chini kwthang Maharaja Pradyut Manikyani netritwe tabuk Tipra Mothani bisingtwi Greater Tipralandni dabi achaiwi phaikha, ebong o dabino chini ultimate goal wngnai, chini kwmai thangmani laibuma, chini hao chini sason, omo kaim khainani ekmatro lama omono takhukrok. Tini jara baniya khainairok norok hinwi mano, chwng bebsa khainairok, chwng le garini gear neutral hai se, chwng first gear o bo kwrwi, chwng second gear o bo kwrwi, bristi jedike chhata sedike hinman norok. Kintu ang sanan muchungo, Tiprasa baniya khainairok tini Tripura rajyo o perwi maya norok. Chini Tripuran borok Dimapuro thangwi bebsa khai kutipoti wngo. Chini Tripura rajyoni baniya khainairok Guwahati o thangwi 17ta 20ta truck ni malik wng mano. Kintu mo Tripura rajyo o chwng perwi maya. Tamo karon? Karon chini hao chini sason kwrwi khai se. Ebong a chini hao chini sason kaim khaina khai Greater Tipraland ni statehood chwng chini yaphao ma tubunai. Tinini mo salo, mo moncho theke, mo amchaini joto takhuk tei bukhuk songno ang koboknai. Chini thinangni je choba, joton slai je choba kotor Greater Tipraland ni bagwi chwng aro se thansa ma wngnai. Jodi chwng thansa wngwi sason chini thani khomota twi phai mankhai, tini oro Khumlwngo wholesale market wng mankhamung, shopping complex wng mankhamung, multiplex theater wng mankhamung, oro kwbangma poriseba, kwbangma services, oro flat tangjagwi mankhamung, 5000, 10,000 borok oro phai kuthum kamung, becha khena khainan bagwi norok subida wngkamung. Tini Bir Bikram chini Maharajani achaima salno rwgwi oro pandao manjak phaiwi chini ex CM ni thani Dukmali hatini itihasni kok khwnawi ang tini onek kichu swrwngkha hai se. Ebong Dukmali hatini baniya khainai chini takhuk tei bukhuk song, o committee no ang really norokno hambai ma rwo, karon nong baniya khainaini bisingtwino TTAADC haphango CM khoroksa norok jonmo rwkha hai se. Ebong jebabe norok oro Maharaja Bir Bikramni mangthong kainani bagwi choba khaimani bisingtwi norok kaikha, mono teibo phologwi kaham khlai swnam tlangnani thinango teibo jok jok khai borokno phunuknani bagwi a daitto chini wngnai ebong chini next generation ni wngnai. Norokno aboni bagwibo belai belai paiphlaiya hambai ma rwo. Kok saya saya mani kwbang kok saka, ang tei kwbang kok saklak, sati hungwi kok sanai leader bisingo ang bo tini khopjak sinai. O sujuk nok ano riman bagwi norokno ang tewaisa hambai ma yapharo hai se. Tini mwswk sawino joto takhuk tei bukhuk song kaham tongbai jadi, thansani bagwi phaibai di, chini thinangni choban bagwi tiyar wngbai di, aswk sawino ani kok ang oron mwthak sinai. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.